Amusnaw ixef wis sin. Nniɣ deg wul-iw, ad jerrbeɣ zzhu, ad ɛerḍeɣ ayen yelhan, ayagi daɣen d abbu. Ɣef teḍsa nniɣ d lehbala, ɣef zzhu d acu ara yi-d-ixdem? Qesdeɣ deg wul-iw ad tt-rreɣ i tissit n ccrab. Ad ɣerqeɣ di lehbala, lameɛna ad ḥekmeɣ deg yiman-iw, alamma ẓriɣ d acu i yelhan i yemdanen ad xedmen di ddunit-agi ṭul n leɛmer-nsen. Xedmeɣ lecɣal imeqqranen, bniɣ i yiman-iw ixxamen, ẓẓiɣ i yiman-iw tiferranin, ẓẓiɣ i yiman-iw leǧnanat akked tebḥirin, ẓẓiɣ deg-sent ttjur n mkul ṣṣenf n lfakya. Ɣzaɣ i yiman-iw imdunen n waman, iwakken ad sweɣ s waman-nsen lɣers. Kesbeɣ aklan akked tqeddacin, rniɣ ula d dderya-nsen i d-ilulen deg uxxam-iw. Kesbeɣ daɣen aṭas n tqeḍɛiyin n lmal ameqqran akked lmal amecṭuḥ, akter n wid akk iɛeddan uqbel-iw di Yirucalim. Jemɛeɣ i yiman-iw ddheb akked lfeṭṭa, agerruj n igelliden akked tmura. Wwiɣ-d icennayen akked tcennayin, kesbeɣ tilawin s waṭas, annect akk i yettmenni urgaz ad t-ikseb. Uɣaleɣ mechureɣ, kkiɣ-d nnig n wid akk iɛeddan di Yarucalim, xas akken lekyasa-w tɛuss fell-i. Ur kkiseɣ ara i wallen-iw ayen akk i d-ssuturent. Ur ḥerrmeɣ ara ul-iw si zzhu. Istumen wul-iw s leɛtab-iw merra. D annect-agi i yi-d-iṣaḥen si leɛtab-iw merra. Mi muqleɣ di lecɣal akk i xedmen ifassen-iw, di leɛtab i ɛetbeɣ iwakken ad ten-xedmeɣ, ufiɣ belli kullec d abbu, am win yettabaɛen aḍu, ulac lfayda di ddunit-agi. Nudaɣ ad fehmeɣ d acu i d lekyasa, i d lehbala, i d leǧhel, agellid ara yeṭṭfen amkan-iw, d acu ara yexdem n zzyada ɣef wayen i xedmeɣ? Walaɣ belli axir lekyasa wala lehbala, axir tafat wala ṭṭlam. Ukyis iẓra anda i yetteddu, amehbul itteddu di ṭṭlam. Lameɛna ẓriɣ belli taggara-nsen merra yiwet. Nniɣ deg wul-iw, imi d ayen i yettraǧun amehbul i yettraǧun ula d nekk, d acu ara yi-d-texdem lefhama n waṭas? Dɣa nniɣ deg wul-iw, ayagi daɣen d abbu. Am wukyis, am umehbul, ccfawa-nsen ur tettdumu ara, axaṭer kra n wussan kan ad ten-ttun medden. Ukyis ad immet akken i yettmettat umehbul. Kerheɣ ddunit, axaṭer ayen akk yettwaxedmen deg-s ar ɣur-i diri-t. Kullec d abbu, am win yettabaɛen aḍu. Kerheɣ leɛtab i ɛettbeɣ di ddunit-agi, axaṭer ad t-id-ǧǧeɣ i win ara d-yasen deffir-i. Anwa i yeẓran ma d ukyis neɣ d amehbul ara yili, d netta ara iweṛten leɛtab-nni i d-ḥerraɣ s lekyasa di ddunit-agi. Ayagi daɣen d abbu. Wwḍeɣ armi i ndemmeɣ di leɛtab akk i ɛetbeɣ di ddunit-agi. Ad yili yiwen iɛteb, issexdem leɛqel-is, tamusni-s akked ẓẓwara-s, lameɛna ad d-yeǧǧ kullec i win ur neɛtib ara fell-as. Ayagi daɣen d abbu, d lbaṭel ameqqran. D acu ara d-iɣellet wemdan si leɛtab i yettɛettib akked umermed i yettmermid di ddunit-agi? Ussan-is merra d anezgum, leɛtab-is d aɣilif, ula deg yiḍ ul-is ur ithenna ara. Ayagi daɣen d abbu. Ulac d acu i yelhan i umdan am wučči, tissit akked westumen s lɣella n leɛtab-is. Lameɛna walaɣ belli ayagi daɣen sɣur Yillu i d-ittekk. Anwa i izemren ad yečč, ad istumen, ma mačči d nekk? I umdan yelhan ɣur-s, ittak-d leɛqel, lefhama akked lferḥ. I umednub ittak-d ad ilḥu kan d wejmaɛ akked wexzan, iwakken ad t-yefk i umdan yelhan zdat n Yillu. Ayagi daɣen d abbu am win yettabaɛen aḍu. Amin.